main tubo nga ibutang sa kuan taga bukid sa kanal nila. Yan na. Ilan sila nagbuhat. Bakokang may iro ngilgil bukid do katol ng iro na ikaon yan ani bomb truck lagi tao na nila ang mga ginaong nilang mga malaking mga PVC. Ayan. Ay kanang PVC mao na ibutang ilubong nila na sa ilalom sa yuta. Pero bukid larga bulan na kuan na intro